Semua orang pernah punya momen terbodoh. Tapi ketiduran pas kelas online dan ngorok itu level legenda. Niatnya cuma rebahan bentar sambil dengar guru ngomong. Tapi kasur terlalu nyaman, pelajaran terlalu pelan, dan mata terlalu berat. Camera off. Make lupa dimati. Suasana hening. Tiba-tiba. Zzz. Satu kelas langsung diam. Guru berhenti ngomong. Semua saling lihat di layar. Siapa yang ngorok dan kamu masih mimpi bahagia. Sampai teman ngechat, bro lu jadi backsound kelas. Sejak hari itu kamu terkenal. Bukan karena pinter, tapi karena ngorok bariton. Pernah ngalamin juga? Atau temen lo yang ngalamin? Jangan lupa subscribe, karena cerita memalukan kita adalah hiburan buat dunia.